abagenyi b'ensemo ya Kemera eyo gotoka ase bunge ya Bugetutu bwa Masaba se county ya Nyamira niko banyariko baba gwesokya na korokyo gotoka kwabo kubwatikana no kubora wechitaya cyapara echo cyabere chikoene kya umusunta senseme yo kurumotinyo 11 umwaka weta gwikira boniga ase baherere bikore byobosari nabo igo bosagani no boibi obwabere bokomenta kana samatuka bwangwiga ase baruro kubolie gochasa barayiboro gongoro kwene kya bunanko bwatana bare na gochamo urenjire moyo gochya kubanekeria kubeka chitaye echo herigo cyo koirania obotwereru omorembe nabo igona baro banyori bagari nyororo ryo kwegenderia ase miroberi yabo yabotambe sieka saa 12 ase nginjo yo koboera omaina bwaitu bokorendwa ase nginjo tutabwate oburabu ase nginjo yechitaye cyaba ibibagite bakabutora erio bagatura oburabu obwo ase omogonjoro yaite yatwariro obosari obonge oboibi bwabeire igoro mono none chitaya cha security ntobwati abanyabiasara nigo togosieka ebinto tokoringa saa moja nyumba tore into itupara ga kyo mugabano ito kwarenge gwancho torera amabera muna abantu bomogonjoro otobekere chitaya na matingo ito mu MCA amono mochumbo ito gisairo ka kimware gwancha motorera amabera motobekere chitaya egere chitokonye asengenje obosaria abasikali baita baretirwo mugonjero konyemba iyo na inuma be security egotolenda buya buna obosari bogende toko bwaba bokomenta kana ande boro lakini aba naidani nyasambi yamonikera batorende ya security nango sabanga litangani chitaya chiraniwe account ne serikali yanene baligererie baranga chitaya chiranire egena lyo bonjoro bokorubya kurumo tyenyo kominomo tayanchi yo mugonjoro go ormanyenge sunta bante balenga kientambe sana na nda bantu mwente twaro bosibole na obogima bwamwanya abantu mbubente kwa uli bagari nene sana asokolendwa ekyano ne katiba yaita ko teranga life is precious na igo obogima obo ikaba uli baga kende gyose osali obogima goikakerusi go nchena ngwa piringa obogima bolendwe security balendwe obogima ngwa katole mbiyamo na somo CSO itomanga na tole terete police post ekabe kuga gakonyete yobo ibimbo abao bonne pako musubati onda kaurwe bintu bya siringi 1300 no musubati onde mata mama musungu ne na urwe bintu ngenjeyo nebi bintu twale ko tabanga na ndi na basigale baira netana baruba ko security sign egere obo ibibo kyane ga umugonjoro abantu baitwagandira komenya buya igona gona algo kwana mbiyamo ne system sinito yaketemba so gocha kotobweke kotobekera mangana